sakkortoq. Sisimiuni qaannamik unammersuarnermi 19-inik ukiulik kinngusaqattaarnermi rekordiliivoq, oqaluttuarisaanermilu aatsaat taama angitigisumik pointinnattoqarluni. Taava imminut tupatsingaatsiarpunga. Suu, tupaallaqaanga. Marlunngornermi juulip 15-ianni Qanorooq aasaanerani nutaarsiassaanerusunik imaqarluni aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqat atuarfiini nukarlernut atuartitsissutaasut amerlavallaarneri taamatullu ilinniartitaanermut naalakkersuisup ikilisaarusunneranut Ilisimatusarfimmi adjunktip nunatsinnilu ilinniartitaanermut siunnersuisoqatigiinni siulittaasup taperserpaa. Miillaaraq Lennert Ilisimatusarfiup Issittumi inuiaqatigilerinermik aningaasaqarnermillu immikkoortortaqarfiani adjunktiuvoq. Meeqqat atuarfiini nukarlerni atuartitsinerup annertussusaa atuartitsissutillu amerlassusaat pillugit 2023-mi misissorpai. Kalaallisooriarlutik qallunaatut matematikki. Meeqqat atuarfiini atuartunut minnernut atuartitsissutit amerlavallaartut taanna isumaqarpoq. Fagit amerlasoorujussuupput. 13 katillugit 13-iupput. Finlandi appasinnerpaalluni 5. Nunani allani atuartitsinernut sanilliullugu fagit amerlasoorujussuusut misissuinerata takutippaa. Nunavummi Norgemilu fagit sisamat ingerlanneqartartut Miillaaraq Lennertip assersuusiarai. Nunatsinni meeqqanut atuartitsissutigineqartartut 13-iunerat. Minnerni ullup ingerlanerani fagimi fagimut nooqattaarneq pisarpoq. Meerartatta atuartitsissutit 13-it ingerlattariaqarneri ilikkariartorsinnaassusaannut akornutaasoq Miillaaraq Lennert isumaqarpoq. Takorloorneqarsinnaavoq atuartut ukkassisinnaaneranut koncentrationsevnemut arlaatigut sunniuteqartartaat taamatut nikeqattaartarneq. Atuartitsissutit ikilineqarnissaannut ilinniartitaanermut naalakkersuisup Nivi Olsenip pilersaarutaanut Miillaaraq Lennertip isumaqatigaa. Atuartitsissutimmi ikinnerulerpata sivisunerusumik ukkataqarnermikkut ilikkarluarsinnaanerulissasut taassuma ilimagaa. Minnerni atuartut tunngavissaat inissinneqartarpoq. Tassani soorlu atuarsinnaaneq, allassinnaaneq inissinneqartarpoq. Taava taakkua soorunami meeqqat atuarfianni soorlu akullernuukkunik angajullernullu. Taakku isumaqartorujussuupput qanoq minnerni atuartitaasimanersut. Meerarpassuilli atuarnertik naammassigaangamikku angusaat pitsaanerpaaneq ajortut ukiorpassuanngulersuni saqqummiunneqartarpoq. Nukarlernut atuartitsissutigineqartartut ikilisinneqarnissaat Nivi Olsenip kissaatigisaa. Fagit amerleriartut. Piaartumik allanngornissaa Miillaaraq Lennertip aamma taperserpaa. Meeqqat atuarfianni naammassineqaraangat angusat qiviarutsigit taavalu takugutsigu atuartut meeqqat qanoq amerlatigisut ingerlariaqqittarnersut toqqaannaq ilinniarfinnut allanut. Massakkut taanna appasittorujussuuvoq. Massakkut allannguinngikkutta, allatut ilusilersuinngikkutta kisitsisit taakkua allanngortussaanngillat. Sisimiuni qaannamik unammersuarneq ingerlanneqaleruttorpoq. 19-inillu ukiulik arfininngormat ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi 312 pointinnalluni rekordiliisoq oqaloqatigaarput. Apersorneqartup nipaata kipisaqattaalaarnera erseqqissaatigissavarput. Sannguaq Qalikkarakkit Sinni piareerluinnarmoq aana takkuppoq tassa. Nuumminngaanneersoq 19-inik ukiulik Sinni Tobiassen ukioq manna qaannamik unammersuarnermi peqataavoq. Sinni 20-niit 34 tikillugit ukiulinni unammeqataanermini kinngusaqattaarnermi rekordiliivoq. Taava imminut tupatsingaatsiarpunga. Suu, tupaallaqaanga taama pikkorissinnaatigigaanni kinngusaqattaarnermi. Tuukkannanniuttut Qaqortumi siorna unammimmata Sinni Tobiassen 18-inik ukioqarluni peqataangaarpoq. Ukioqatigiiaanut taakkununnga unammeqataaniaraanni 20-nik ukioqalereersimanissaq piumasaqaataagaluarpoq. Taava misigerusuttarakku unammillernarnerusunik sukataarnartunik uanninngaanniit pikkorinnernik unammillerusullunga. Taamaammat ukioq kingulleq Qaqortumi unammersualeratta qinnuteqarnikuuvunga siullerpaamik misilissallugu tuukkannanniuttuni unamminissanni. 18-inik ukioqarluni ukioqatimiini angusarissaarnerpaasarneq sungiusimaneqarpaa, inersimasunili unammeqataaqqaarneq sakkortunaarsimallugu. Taannartaa nuannarinagu sungiusarluarnikuuvunga ukioq mannamut. Ingammik kinngusaarnermut sungiusarluarnikuuvunga. Suu. Sungiusarfigilluakkanilu angusaqarfigilluarpaa. Pointerisartagara 240 missaaniittaraluarami unamminermi. Taava kisianni oqareernittut sungiusarluarnikuunanga siorna ilaagama 223-nnguatsiarpoq pointerigakku. Taanna misigeqqikkusunnanga ukioq manna sungiusarluarama rekordilillunga misigivara. Sinni Tobiassen rekordiliigaluarluni angusani suli ajunnginnerusinnaasoraa. Kinngusaarninni kukkullattaagama. Kukkusassarinngisakka nalunngereeraluakkakka qanoq makittagaanersut kukkullugit makinngitsoornikuugakkit ilai. Sisimiuni unammersuarnerit juulip 19-iata tungaanut ingerlanneqartussaapput. Tassani unammissutissat sinneruttut tassaallutik allunaariaqattaarnerit aamma parrunnerit. Suli angusassaqarmat Sinni Tobiassen sukataassamaarpoq. Taamaammat aappaagumut aamma kukkunikka siumut takorluulereersinnaavara qanoq iliuuseqarfigisinnaanerlugit. Qaffasikkallarnera paarilluarnarniassagukku. Taama sukataarniaralukkumaarpunga unamminissaq sinneri eqqarsaatigalugu. Suu, aamma ingerlalluarpoq. Suu. Sinni angajumi qajaanut suli ataasiliinani ikeqqaarsimasoq Sinni Tobiassenip angutaa Pavia Tobiassen KNR-imut taama oqarpoq. Uummannami Saattunilu sulisussaaleqineq pissutigalugu sullissineq killeqartoq Avannaata Kommuniata akissuteqarnerani paasinarsivoq. Uummannami eqqaavissuaq niviukkanik ulikkaarpoq aatsaallu avannertillugu ikuallaasoqarsinnaasarluni. Saattunnilu eqqakkat anartarfiillu aalaakkaasumik isumagineqarneq ajortut pillugit ippassaq ilanngutassiarput pillugu kommuni allakkatigut akissuteqarpoq. Uummannami aasaanerani aalisarneq ingerlallualeraangat ikuallaavimmi sulisoqarniarneq ajornartorsiutaasarpoq, inoqarfinnilu minnerusuni tamanna aamma ajornartorsiutigineqartartoq Avannaata Kommuniani teknikkeqarfimmit akissutigineqarpoq. Kommuni siornatigut sulisitsiartortarnikuuvoq tamannali aaqqiissutaasorineqanngilaq. Ataavartumimmi eqqaavilerineq anartarfilerinerillu ingerlanneqassappata najugaqavissut sulisorineqarnissaat matumani kommunimiit pingaartinneqarpoq. Saattuni sulisut atortulinnerannut tunngatillugu akissuteqaammi allaqqavoq eqqagassalerinermi sullissinermilu atortussat ulluni makkunani tikissimasut. Saattormiullu ilaatigut qaammatit marluk sullinneqanngikkaluarlutik akiliisarnitik kommunimiillu ersarissumik akineqartannginnertik isoraat. Eqqagassalerinermili illumiit eqqakkat tigunerit kisimik kommunimut aningaasartuutaaneq ajortut matumani erseqqissaatigineqarpoq. Tassa Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaa malillugu eqqakkat piiunnaarsinneqarnissaannut suliaqarneq tamakkiisumik aningaasartuutinut ilaasarmat. Teknikkeqarfik taama akissuteqarpoq. Avannaata eqqagassalerinermut pilersaarutaa malillugu suliassat tulleriiaarneqarput. Eqqaavissuillu inerisarneqarlutillu atortussat oqilisaataasussat sulissutigineqartut Avannaata Kommunia taama ilisimatitsivoq. Kalaallit Qimmiat nunarsuarmi qimmini pisoqaanersaasoq Ilisimatusartunit saqqummiunneqaqqammerpoq. Silap pissusiata allanngornera aamma akusaaneq qanoq anigorsimaneraa saqqummiunneqartumi ilaatigut allaaserineqarpoq. Kalaallit Qimmiat qimuttoq, qimmeq nunarsuarmi qimmini pisoqaanersaavoq. Qimmip Alaskami piulerneranit ukiut 4000-ingajaat qaangiutereersimalerput. Ukiut 9000-it matuma siornali Issittumi silap pissusianut imaannaanngissinnaaqasunut naleqqussarsinnaasumik Sibiriameersumik naggueqarpoq. Qimmeq projektimik taallugu Ilisimatusarfimmi ilisimatusarneq ukiuni qulingiluani ingerlanneqarpoq. Qimmip oqaluttuarisaanera kulturia piginnaasaanullu tunngasut ersersinneqarput. Qimmeq pillugu suliniummit inernerit nutaat atuagassiami Sciencemi juulip qulingani saqqummiunneqarpoq. Slædehunden er jo en af verdens ældste, hvis ikke den ældste slæde- eller hunderace. Qimmeq qimuttoq qimmini nunarsuarmi pisoqaanersat ilaginngikkunikku pisoqaanersaavoq. Imaappoq qimmini allanit oqaluttuarineqarsinnaanngitsunik oqaluttuassartaqarpoq. Aamma Kalaallit Nunaanni ukiuni 4000-ini kingullerni qimuttutut piniutitullu atuussimalluni. Taamaammat pissanganartorujussuarmik oqaluttuassartaqarpoq. Så den har en historie at fortælle, som er utrolig spændende. Suliniummi misissorneqartunut ilaavoq Tunup avannaarsuani qimmit qimuttut ukiuni 700-ni avinngarusimallutik uumasimasut maanna nungoreersut pillugit oqaluttuaq. Inuit Canadameersut peqatigalugit sumiiffimmut pisimapput piniartullu qanilluinnarlugit 1800-kkut qeqqata tungaanut piusimallutik. Ilisimatusarnerup aamma ersersippaa Issittumi qimmip qimmit allat assigalugit amaqquniit naggueqarnerat. Kitaani, Tunumi avannaanilu qimmit qimuttut ukiuni untritilikkuutaani ima avissaaqatigilersimasut allaat tamarmik immikkuullarissumik pissuseqalersimallutik. Nunatsinni qimmit qimuttut ukiuni tuusintilinni naleqqussarsimagaluarlutik ikiliartorput. Ukiuni qulikkuutaani kingullerni affaannanngorsimapput ullumikkullu 15.000-it missaannaaniillutik. Taamaalilluta aasaanerani nutaarsiassat tamaanga naavagut, silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnuk naalluarisiuk.